Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi sidratil muntaha utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Abu Usama haddatsana Malik bin Mikhwal haun tahwil sanad wa haddatsana Ibnu Umar wa Zaid bin Harb jami'an Abdullah bin Umar wa alfazuhum mutaqaribah. Putai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Umar rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Umar haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Jubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdillah qol. Lama usriya sumangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Puntu iya mongko den tumekakno sapa bihina. Puntu iya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya ti sidratil muntaha fi sama isajisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu min. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane ana kula manane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, atau dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahna apa bihima menal arti sanging bumi. Fayuk badu mongko dikekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk roju bihi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring asama isajisa yantahi dadi entek dadi leren dadi berhenti apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama fayub badu minha mongko fayub badu minha mongko den endekno apa ma yubatu bihi minha sanging sama qala ta'ala idh yakhsha sidrata ma yakhsha yaksha nalikane nggih kuna anak manan ngrungkepi maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan niku as-sidrata ing sidratil muntaha apa ma apa wae yaksha kang ngrungkepi apa ma maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang boten roh detail niku jenenge ikwasha qala dawuh sapa nabi firasun min dhahab qal fa'uti ya Rasulullah salasan u'tiya as-shalawatil khamsa wa u'tiya khawatima suratul Baqarah termasuk di istimewaan akhir surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati shay'an. Wa ghufira lan sepura liman kedhe wong. Lam yusyrik kang ora syirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umat Kanjeng Nabi shay'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat? Apa pira-pira dosa sing rusak? Apa pira-pira dosa sing gedhe? Wa haddatsana Abu Rabi' az-Zaruni haddatsana Abbad wa Ibnu al-Awam haddatsana Syaibani qol saat Sirin bin Hubais angqa lillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna qal akhbarani Ibnu Mas'udin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Kula waos ini haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qal ma kadzabal fuadu mar'a maka dapat ora goro apa al-fuad dua patine Kanjeng Nabi ma ing apa wae roa kang ningali apa fuad qol dawuh sapa ikilah Abdillah roa Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetap kedue Jibril situmi ati jana benute 600 sayap 600 wiwi haddatsana Ubaidillah bin Ma'ad al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syuban Sulaiman as-Saibani sami Zirin bin Hubais an Abdillah qol raqad roa min ayati rabbihil kubra teman-teman ningali sapa Nabi min ayati Rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi Al-Kubra. Qala dawuh sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittumi janah. Sabu makna qaulillah azza wa jalla wa laqad ra'a gunaslatan ukhra. Wa hal ra'a nabiyyu rabbahu lailatal isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi lailatul isra ing malam isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu ilegal, jenenge mubalek. Dan
mubalek. Jadi sampean sing pokoknya kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubalek, ilegal cara teng kitab napa. Lailatul Isra sebutnya dan Lailatul Mi'raj. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Ali bin Musir an Abdul Malik an Atha an Abi Hurairah wa la qadru auna salatan ukra qala ra'a Jibril. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz an Abdul Malik an Atha an Nafas qala ra'a bi qalbi. Wa ra'a Jibril an ditambahi ra'a bi qalbi. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Sa'id al-Asad jami'an an Waqi qala al-Asad haddatsana Waqi haddatsana Ahmad an Ziyad bin Husain an Abi Jama' an Abil Aliyah an Ibn Abbas qala maka dzabul fuadu mar'a wa la qadru abu naslatan qala ra'ahu bi fuadi marratan. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Yas anil Amas haddatsana Abu Jama' bi hadal isnad. Haddatsani Zuhair bin Harb haddatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qala kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai. Cara kiye kono makna lungguh leleangan. Maksudnya lungguh santai inda Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah, ya Aba Aisyah. Salah sun man takallama bi wahidatin min hunna faqat a'zuma 'ala wahi firya. Salah sun utai barang telu man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man bi wahidatin kalan salah siji min hunna sange salah. Faqat a'zuma mongko teman-teman gawe gedhe sapa man 'ala wahi atase Allah al-firyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun mahunna. Mai popo wae guna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabba. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammadan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Fakot agama mongko teman-teman gedhekno sapa man ala wa ing atase wa al-firyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi Maste Masruq wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai. Fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun fakultu ya amiral ya umal mukminin angdiri wala tak jalin. Tenang sirane ingsun wala tak jalini aja kesusu panjenengan alam yaqulillah la wala qadru bil ufukil mukmin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad bu rasa didomiri ya bu bil ufukil mukmin ing ufuk sing wala qadru naslatan apa? Guru terus marjee sinten Nabi ningali sinten faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadil ummah ta'ala an dzalika Rasulullah faqala innama huwa Jibril lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hadanil marratan huwa te marjee gunu wala qatrahu niku Jibril lam arahu ora ningali ingsun ku ing Jibril ala surati ing atas bentuk asline Jibril allati khuliqa 'alaiha kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hadanil marratan saliyane ambalan loro. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril mun habiton ingkang medun minat sama saing langit. Sadan ingkang buntoni apa idzamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntoni nutupi mabena sama iwal ardi. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaku la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Ana wa yaqulu wa rasulullah. Nek tang mriki ana. Tapi kita sampe lho. Allah. Ana wa sing ana wa. Wong kita pun ning omah ana wa wah kita pe balik manfaat ya. Ana wa iki. Artine kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel. Poso-poso. Awalam tasma annabuha yakul. Annabuha iku ana Rasulullah nguruken serata ngaji malah ngaji keliru malah. Ora iso bener ya. Annabuha yakul. Awalam tasma annabuha yakul wa ma kana li basarin ayu kalimahu wa ila wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idzni ma yasa. Wa ma kana lan ora ana iku li basarin kedhe manusa sapa wae apa kalimah ento ngendikani langsung ing basar sapa Allah. Ila wahyan kecuali rupa wahyu. Ini ku iso ilham. Aw miwara hijabin itu sange belakang hijab. Aw yursila rasulan utawa ngutus ing rasul. Payu siya biizni mayas. Mongko paring wahyu sapa Allah biizni iklan idine Allah. Utawa paring wahyu sapa rasul biizni iklan idine Allah. Ma ing apa wae sak kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna usatane Allah wa aliyan widat sing agung hakimun widat sing bijak. Mon wani kula terangno wis wae nerangno. Awur-awuran iki mesti bener. Oke, kalau terang mulai pertama gitu, babun fi sidratil muntaha. Yes, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah.
Kayak kalau terang nombor Dimerian masalah sanad ya, ini tentang sanad. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i, seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai apa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Ke Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kabudute 200 pinten. Kawan, gitu pinten 200 napa? Kawan. Imam Syafi'i umurnya 50 pinten. Kawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior. Jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam Sinten Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering hadatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya. Oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang ini Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif. Ciri utama kreatif nambah. Termasuk nambah kunut. Nah, terus berhubung nambah, mbek Wahabi divonis bisa. Iko. Ini cerita. Ini terus iko. Ada kreatif itu artinya nambah. Lah nambah rawan divonis apa? Padahal nak rana bayi divonis bento lah. Perkara bodoh nambahi resiko kita, nambahi resiko apa bu? Penjaman ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Pulau nganti sana ini apal. Pulau nganti sana ini apal sanad pulau juga Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru itu pulau itu siapa? Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatu zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatu zakiron ingatannya. Pulau tak poso niki sering tafakur, sering taat. Termasuk pulau nu milih hadis. Jadi pulau milih hadis niki pulau istikharah. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 800 bulan Masehi. Niki kalau cerita, bin Saman tambah yakin, nah ilmu pondok itu tidak kalah. Bin Saman yakin, anggar kalah mergo bento, Pak. Sofa barang nasi ini. Roy wong uji kok sunat ngono. Wah watane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Saiki ngaji diawasi polisi, ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses, ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen mesti ngaji. Senane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu. Ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Ya, rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampai rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya. Lama usriya bi Rasulillah nggih jemaah. Untu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sajisa. Ilaiha bersamaan roh nak Gus Bak gak gawe-gawe, ulama ya gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit ke-6 itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu.
Ada istilah ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit ke-6 itu langit kalau barang ke atas jatuh juga nggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga nggak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran. Tidak kitab ijtihad, ada kitab nopo? Riwayat, karena hadis itu hanya kitab nopo? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu. Nah, dari yang atas agak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yantahi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Indah itu leren tapi separuh, kok itu diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama Isa itu Sabia, mergo kata intah itu nyakang leren apa terus apa leren final. Apa leren tempe, transit itu kan gak jelas. Nah iki kono nak mana apa? Indah. Alif ha ini singkatan apa? Indah. Boten ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat Shahihah. Itu ternyata Nabi mengistilahkan sama ijazah itu ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh. Karena ada kekuatan apa, atau ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam hajarah kita yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipada-pada memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat dikembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang Tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar 1000. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400. Nah, kalau 200 berarti 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sabita adalah posisi kalau benda ke atas mayu batu bihin apa yang tadi mayu roju bihin arti tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Selain itu keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat Shahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didhawuhno Nabi lewat riwayat Shahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa? Sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang Shahihah yang muttasi. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha. Paham ya? Seperti ben sampean. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham ben ya. Dadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Toh gurune ora paham, jadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa?
Jadi kadang kena salah murid ulama bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya. Jadi anak-anak nakal itu nak teori genetik itu benar. Nah anak nakal itu dunia jentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya anakku. Kau bapak soleh aneh. Anak teori gen itu benar. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mohon kalau terang. Masalah fitrat dunia. Mohon itu masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali yang badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi sampean delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa napa? Dalam akidah Ahlussunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra sabata fil Quran ini subhanalladzi asra napa. Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ingkari Mi'raj itu ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istiad. Agar tukang istiad mesti ono belinge, ono apa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lamaah. Itu karangan sinten? Bapak. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi nama Mi'raj. Padahal mubalagh rezekinya kok Isra nama Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal. Malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubalagh, nggak ada dalam bahasa ahlul ilmi nama Mi'raj. Hanya Isra saja, tapi tidak usah nama, tidak usah. Ini keluar terang, dan sampai. Keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriyah saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami kalamatullah, dingetikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratul Muntaha, Nabi sempat melihat Allah. Tapi teng mriki Imam Muslim punya riwayat, Aisyah itu punya murid kesayangan, namanya Masrum jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad ta'zama 'ala wahil firya. Hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad ta'zama 'ala wahil. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya faqad ta'zama 'ala wahil. Dia dusta besar, bohong besar. Masruk sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan ndekne bojone. Aisyah be bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awalu hadil ummah ta'ala dzalika rasul. Lah, aku wong pertama sing nakokno marjeke domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngono bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok agak. Patekno wae. Ana guru ulama wis ono bedike. Angger bedik ya ora ulama. Jenenge ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istiqoroh niku apa dadi ulama bedik ora bedik ku gampang diridani nak bedik. Niku pancen ulama lho nggih. Sing ora ulama wis biasa itu. Ulama lho syaratnya napa? Ulama. Kulo nu istiqoroh bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kulo nu istiqoroh. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas napa? Ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya.
Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat. Dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi. Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai di Sidratul Muntaha. Di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagungan bena. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah layak kullu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ra ono delok-delokan roh-rohan. Lah mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya agar ulama sono ngawure, tapi niatnya apa? Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok lho mergo kula ngawur dadi paham istihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ngene apa? Tapi ewa semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah. Tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a robbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a. Tapi ewa semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Pokoknya riwayat dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi loh, jenenge ulama tetap punya kepentingan itu. Ulama itu kudu ono balelone. Sama nak ulama lho, pokoknya syarat ulama lho, keliru. Kok nak muni ulama itu ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Itu nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walam hisar. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma qatara bibalik fa wa bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fawwah bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iki yo ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki yo ora koyo iku meneh. Wae lek tak mislihin apa? Lah tapi ngilangno hawa jisuk domair. Ngilangno perasaan ati ngoten kan hilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok. Pokoknya Muhammad gak roh pengiran. Ya ora tau munggah-munggah sok Sidratul apa? Bentar. Wong sarahku pas wek raja turu lha iku lho kaya Aisyah. Sampe sebagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah niku sarahku dino sing dekne diceritakno mek ratu turu. Lha iku mulai lodok. Aku mulai. Saking lodoke Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pasiku Aisyah ndak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pasiku urung dadi garwane sinten? Saya. Salah yang ngomongnya itu tinggi, keluhan. Ngomong keluhan dibantah. Keluhan, apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yaqullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka. Tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri. Itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beredora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama satunya ada Aisyah. Mergo kuatir bayangno pengira. Akhirnya lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nek kula pas istikharah niki malah mabu malaikat Israil lho pramedeni wong pahmatan wong. Lah niki lho. Niki wonten Lukman dene. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trai wali mbok ulama kok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarep kok kowe rugen Mustafa ora ngarep. Kalau ini baru juga Pak, ini cerita guyonan sufi. Tapi nyata ya, baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, sinau, nyepakati sinau ya, sinau. Nak sinau biasa, namun kawasan sarungan terus butuh nak utuh mesti. Barang batal nih bu, sawangannya mabu malaikat Israel, aku kan apa? Biasanya bujuk kulo nak turu akhir awal, bujuk turu anak kulo teng dalam itu buatan di batu di sini sama kulo bujuk kulo anak. Kulo kiai lah udah di dalam kulo, mesti teng pondok. Badan itu Gusti mosok mati sakniki sawangan kok boten. Hari kok lawangane ya ora lara maksudnya
ora. Akhirnya kalau wudu balik. Santai nih, yang berarti super amati ya situ. Kayak kalau malah ya, kayak buatan istighfar, gitu pede mau nih kalau macam. Kalau nih nak istighfar itu rapati ya, kalau pede mau. Ini guyon gue sama nanya kenapa anu tuh ini guyon. Guyon lah cerita fakta nih tuh, orang perlu tak gawe-gawe kalau cerita apian, kalau wudu. Jadi kalau nak foto nih bersubun itu ngaji Quran sekejap nyemak mbak-mbak nih terus film. Tapi kalau keyakinan gue nih mati nawa duduk. Itu mati terus, nah ini kami subuh ras kemati ya berarti ras itu meliwat tau. Dan nanti gue delala jam 2 HP kalau menang. Kalau nu kalian balik manu adik memang ini wafat Jumat jam 6 berapa? Ini konjak pulau tempat kerja. Tiap ketemu pulau gak kasih pulau. Jam 6 seperempat lagi. Ini gak apa. Kalau aku udah lucu, nah ya malaikat itu sudah gelar terus lewat sama aku. Karena kami. Ini HP kurang belum, nanti kurang berita awal. Beliau itu nggak sampai kulon senang bakat kabut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngintikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku ke awam tulen. Terus ke awam tulen. Ya ora GR tapi rawam napa? Ya semoga syukur lah ora awam tulen kudu syukur kan. Ditektir ke awam napa? Tulen. Ayo kalau cek rawat wadon ra wis dari. Ya keren bisa dari lesson. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelon. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa, dia bertahta gimana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan ro'an apa? Dan wong la yatakayyam wala yatakhayyam. Tapi ulama sadonya tentang Aisyah, tentang pendapatnya nak Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasyabih, anut mazhab Aisyah. Sampai betul-betul tak kok buat kiai sing alim, sing songan. Jika ulama anak ono lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, na Allah la yutakayyab, gak iso diandekan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan. Nah, mbok maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko iku pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan hale baris. Bagem pangeran koyo Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kok dirijen mimpin gerbena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika gitu. Sama delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sampeyan mesti delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malaku lan malaikat sopan kali baris-baris, berarti artinya dia pangeran teko bareng malaikat lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire malah ra karu-karuan to benak pinggire arah kanane tak kirine terus carane top barisan piye carane gerak barisan malah berber napa. Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Yaitu ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris ya wa Israil, wa Jibril, wa Mikail, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang gimana terus. Padahal jelas lapannya rabbuka lho. Lapannya jelas apa? Jelas rabbuka. Lah kalau sampean tangklet lho, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas Rabbuka kok ditakwil Rasulullah 3. Nggih.
Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah pejabat nyawane roket nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa, paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah ape salam templek para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yo nganggo mazhab Aisyah paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Allah bertahta. La yutakayyaf. Laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Iki perlu sampean ngerti. Kulo sakniki niku sadar. Kulo niki sadar tak sadar. Malah ning ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula paling maca takbir. Mergo kula niku saya akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep cara melihat Allah itu kayak apa itu sudah mantep. Termasuk layu takayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Nah saya sampai nak tangklet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho kok susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah kowe nganggep Allah ra mubasyarah. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimah wa paling-paling ilawahyan au miwaro hijabin au yursilan apa? Rasulan. Formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ilawahyan au miwaro hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena sampean tangkep, kenapa bisa demikian, Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni ruhin. Prakteknya ono ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai prakteknya ono wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni itu Allah tidak bertindak napa? Lah. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kalau aturaken. Lane kudu yakin. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Soalnya tenggene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaro untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata kayak kasusnya Falasifah. Falasifah nganti dadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salih, wujud awal, wujud sani, wujud. Dunia ini awalnya apa? Alam iki kodim ta ora? Alam be Allah dhisik. Muga ora gawe alam ndak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye? Wah, ini Allah disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kowe tak ngono karepem yo piye? Cara adu piye-piye nek ben ora iso lah kowe tak ngono karepem piye? Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau tukang pengamat kok piye? Lah pengesan jape ya enak. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye iki mau pengamat nganalisis ya apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah ku piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Soale bareng dipikir ratok, kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok terus sing perkembangannya gak iso mikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah mau gawe desain pokoknya tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokok tok. Bareng niku perkembangannya gak melok. Kayak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlahe miliaran terus Arab iku
Gak melok-melok terus jurnal jut. Iku gara-gara nengot. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kita mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat, nak filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Jadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik, mikir mobil kuwi paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq. Fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran itu malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan-latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan, kulo guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Malah nih bareng si Abdul Qadir lolos ke godane iblis mergo faidan nuru adu abis sama bareng nur ana adu abis sama ngomong be Abdul Qadir ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tasawwatu lakal muhar rahmat wis tirakat wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas si Abdul Qadir muni ihsa ya la ini kowe ku laknat mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi jadi sinar bareng sampai konser tapi dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak wes ngono diperparah secara ilmu syariat yaiku nganggo kata-kata waqat abdul akal muharramat fa'alim tu annahu la ya'muru napa bil tapi apa yang terjadi yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten akhirnya setan kan ngaku walaqad adlaltu bimisli hadil waqi'ah sab'ina min ahli thoriq wong 70 luwes sing tak sesatno nganggo model kaya ngene mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas ora itu dadi wali amatir dene dadi wong mas jenut sing kusnudon darani jagat jo paham ya. Ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Sehu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron fakola lihim bujuk bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakla napa nalek artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuron roh anapa nah itu sing dadi masalah sing dadi napa masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh anapa terus Nuri mau ngertikan ini ana rabbuka fakhlaq na'la innaka bil wadil muqaddasi napa lha itu memang masalah misteri mulane Aisyah nek garda depan wis ora ngono-ngono Musa nur ya nur kaitane dhewe soalé ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe meneh kok urusane dhewe-dhewe kabeh seon akor kabeh ora ono saling terkah itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego sing ngongkon Romanto wis jadi pangan ya ora Romanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah iku seon akor seon artinya indikasinya roh pangeran roh anuron tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono napa lho bukti bahwa teorinya Aisyah benar lihat di juz 9 ketika Nabi Musa takok Rabbi arini angzur ilai Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omah ngomongi tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Rabbi arini anggur. Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Rabbi arini anggur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya
nur. Buktine Musa sendiri ning juz 9 cek muni Rabbi arini anggur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatane jawab yo jelas sekolah lantaroni. Manjen pengiran yo seni yo nek aku ra iso ada gunung yo iso. Dadi ku yo omongan tengah sine. Nek aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk kok repot. Makhluk ada delok napa pengen? Lah malah wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kok tau dilugui pangeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah payah meneh malah dontinti. Walakin zur ilal jabali fa ini istaqarra makanahu fasawfa napa? Tar. Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa? Bahasane Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah, apa tajalla satwatur rububiyah, apa tajalla malakutur rububiyah kan gak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang, rozaqonillah kita liwat bos, rozaqonillah nyatane liwat warisan. Gak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rohim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Orang tahu pangeran dewa sama. Ini buat ini kalau aturakan, mereka saat ini kata toriko, kata tiang-tiang yang macam-macam tentang klaim. Panjang tiang nampun derek toriko, ini wonten man fazul basiro. Mulai nak ngaji mana kebo jaman ribet, apa buka toko bejal buris gitu. Delok ilmiah, paham ya delok apa? Ilmi. Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya. Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Ini cara jenengan sepun. Ada wali baru ngeklaim roh arab. Cara jenengan sepun. Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoh ini. Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. Gua mukhikun fi qawli tapi multabasun alaih. Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi multabasun alaih, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Saya Qadir komentari mukhikun fi qawli, dia benar cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun alaih. Kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika basirotuhu ro'a manfadho basirotihi fayazunnu annahu ro'a robbahu wa innama ro'a nuro basirotihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basiroh, itu podo karo nembus ro'a rob. Padahal dia ini mau ngerti nuro basirotihi. Malah ya, apa mukhikun fi qawli multabasun alaih. Jadi dia ini omongannya bener tapi ilti. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh, wae pangeran wajib disembah diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Di sana akhirat kan itu kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah cara ilmu kejawen nek Wopo ya alam alam wadah, alam jisim, ngono wae aja. Wae malah aja nak akhirat itu kan jawabannya gampang, alam roh ketemu bangsa napa? Roh sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning donya udang goreng itu yang duwe doyan ndak pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran yo sering eling rondo, nek kepen roh pangeran barang. Ora di duwe luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham ini kalau cerita betapa ulama itu mesti ada yang balik termasuk saya ini mulai rian untuk menjaga konstitusi apa agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak, kalau tidak ada ijtihadnya ulama agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis dahada fa'asoba fa'alahu ajron wa in akhto'a fa'alahu ajron wa wong ijtihad itu nak bener ganjarannya loro, nak salah ganjarannya si kita salah harus jadi ganjar karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi apa andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan ro'a robbahu, orang semua akan yatakayyabun wa yatakhayyalun, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana, saat ngendikan kayak
Wadon itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin. Nggih, tidak bertempat di satu napa? Lah terus piye? Ya pokoke lesa kami sisi napa? Maka tara bibalik fawah khilafin napa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam isya mbok ping pinten nganti lali kula. Sinau isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niku mau nak ngendikan ngeten. La ayyana masahtun sumaya qulu sumana sumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes wong aduk turu mangan nganti mati timbang toka takok Allah piye karepe piye. Kakak ati. Karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya. Yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucuk dari nabi apa? Makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, Gak kena ya jibu roh Allah, ora melane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa pengen? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus Sinten Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili? Mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar, sing ana apa? Lah Wali Songo ini malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar, Allah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah dari Siti Jenar ono Siti Jenar sing ono Allah. Dene ngotot sing ono Allah, ngomong nak pas fana kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan ya wis Allah lah celuk. Ya malah aku. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia ini gua Siti Jenar diadili wali. Dia nak teng Irak teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Misbah termilemno. Wah, santri debat ganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit di Misbah ra usah debat milemno entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Misbar di filmno didarok beres. Entuk napa? Lah apa ke debat no barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Nah, mulane teng manaqib wonten komentar Abdul Qadir Asura Husain Al-Hallat asrotan walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biadi. Husain Al-Hallat bisa keplek. Sayang rasa angkatan dia. Cara angkatan dia aku tak selamat no. Terus wa analikul liman asra marbuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu biadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nake kepleset terus dibe. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng jebare rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng si Abdul Qadir di selamat to. Lah wong manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih ora seneng si Abdul Qadir. Si Abdul Qadir kan nglebokno keberatan. Lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham? Oh seneng si Abdul Qadir niru ibadah, gak niru tirakate. Mau perkara buka toko. Lah gunane apa? Dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditunggoni Nabi Khidir, tahun yang alas 10 tahun nanti jaga bedan.
Tahu angger turu daemul wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyan. Paham ya? Muhibbul hina jenenge napa? Ora kenal kula lah panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geer-geer, anak pantes kenal kula lah dibang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Ndak ini kalau cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri mas. Lia Eden, Musodek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati bi selawat wahidi. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidi itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo musik. Nah selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam ini. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lihat di zaro kanggo mazhab Aisyah gak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan sholawat? Ya betul mungkin. Sholawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan nang Lirboyo ini, kelas tunggal ali. Waduh, tiap pintu nang Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat, napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabel tujuannya lisadid Zaro'e, sesuatu yang rawan melebar kemana-mana baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran fakot azama ala wa firya iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh apa? Roh. Tadi ini rame, seminar-seminar tentang masalah-masalah itu. Pulau nu jauh peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Pulau nu biasa, Rian seneng dukun. Tadi ini yang menamuni ketemu Jibril. Padahal Rian ini koncoku. Aliran Mehdi teng Sulawesi yang ngerasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ono Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesias. Yang perlu dicatat sebelum Musotek ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten. Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Maut. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Maut. Podo ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satrio Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandayas. Wong angger wong adu napa ha? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula lati kiai, guru kula nggih kiai. Kula bedino ditamoni wong dikisip. Wingi suhune kisip sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan kisip. Kesempatan apa? Lah kisip sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih revi Gus. Jenengan apa? Itu kok aku iman mek pangeran ya tak omong. Oh tak bisa-bisa iki kula. Ulama juga takut hijab bang. Kue ku hijab terus cerita. Tapi kalau gara-gara hijab saya ini rezeki kalau kata gus, nak calonan petinggi, nak macam-macam tu. Ya semua orang yang mati rezekimu, rasa aja uang ngam. Rasa aja apa? Gue semangan kok hijab pemesape, gue sing syukur aku. Modal salam kadang kemprok, kiai ngalim layu kadang tidak, napa dur-duran napa. Aku lo sering ditakoki tiyang dia. Gus dinan nyai atau dijajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Qur'ane kok dijajal apa?
Lang gitu. Kiai rapati ngalim, pidato ning podium rong jam. Panitia kangelan nggih podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah nek kula pede. Oh, pede-pede iki kula iki. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa Isra. Sampeyan delok nang hadis-hadis. Istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih, mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan namanya Rabbau. Kita tidak apa-apa, tetap yakin. Khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan sofa hale baris-baris. Sana tak pramuka berbayangno, ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep ta kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Sedher ditakok, cara hormati piye? Wah, ra ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket. Ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil. Bu marjae teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah. Apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa ti Allah allati fukudat sing latif sing alus al khabiru tudrat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok mulane la tudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Nah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ro'ahu bi qalbi, ro'ahu bi fu'ad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah wong terusane Quran nyatane maka zabal fu'adu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka zabal basor, maka zabal fu'adu. Maro'a karena kalau absor la tudrikuhul absor kan peninggal mata toh. Mereka nak peninggal hati bahasa Arab berarti nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka zabal fuad bukan maka zabal ba. Lah nak ngono umpama Allah kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bi fuadi. Lanang ini kan kita sambung to nggih. Nak absor terus mboten sah ketungkaruan ayate la tudrikuhul. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Huwa muhiqqun fi qouli multabasun ala. Berarti rohnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramatnya Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi mlaku-mlaku roh swarga roh neraka takoki pangeran. Abu Yazid kowe ben bus swarga naudzubillah ya. Naudzubillah dari kan bus swarga dari napa? Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Akhirnya pangeran kakak Adila kepengen nemu apa?
Kula niku kepengin jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene pangeran yo pancen iku waliku tenan. Malah mudah pangkat. Wah, maten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya apik dibagi jaluk sing ora ada jaluk napa? Tuh. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikul absar. Absar maknane kan peninggalan cerita. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu mas. Cehu rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Apa? Dadi mesti gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki jebak kerja sama MUI gawe napa? Sertifikat. Lha wingi diswani mbek kiai. Gus nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Oh, sertifikat itu bapak paham bodoh, bu, saya kok apa? Sertifikat. Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Terus sampai gue ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah. Wah mata uang benar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya jalali anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimu kitab wa tajaddada. Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim najika Musa wa taufiqa Isa man asratu khairan fika sitina nurul nabiy wa sallallahu khususan ya Allah awliya at-tijji wa man ya Allah awsalah hadat ila sadati jawab ilahana ya Allah ilahana qayyumus samawati wal ardi wa anta sumar fatal zatakal aliyah somar kana hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina ibadaka ilaika wa hatta la nakuna ya Allah ya illa ilaika wa illa ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya somad ya dzal izzati wal Allahumma ya waqibna bibutika ya Allah hatta nafjak nakila yawm abana ya